Shams bringing you fantabulous and most dynamic program around the globe, which is full of legends, celebrities, politicians, current affairs, entertainment, sports, and much more. So stay tuned on your favorite TV channel, GNN. Good evening, viewers. It's Rishams. Today is 17th of July, 2020. Viewers, as I promised with you that I'm going to discuss in my program around the globe about the legends, celebrities, politicians, current affairs, entertainment, and sports. So today, I've got a privilege to talk one of the legends, Dr. Muhammad Mukhtar, the Vice Chancellor of National Skill University. Viewers, today we're going to discuss about why this name has been chosen as a National Skill University. ख़वातीन हज़रात, ये यूनिवर्सिटी पाकिस्तान के शहर इक़्तिदार इस्लामाबाद में वाक़या हुई है। इस यूनिवर्सिटी का क़याम क्यों मार्ज़ वजूद में आया और उसकी वजह क्या है, आइए आज हम बात करेंगे इस यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर डॉक्टर मोहम्मद मुख्तार. Good evening, sir. Good evening. Dr. Mukhtar, can you please tell me about why this name has been chosen, National Skill University? To be honest with you, I think it's basically the government of Pakistan want to establish a university where the focus on education should be skill-based education. Because I joined as a Vice Chancellor in the last year, but this university was established before my arrival. So whosoever has selected this name, it's the most appropriate. And this one is the first university in the federal setup, public sector university, that will be focusing on education that is relevant to skills. Viewers, today the main topic that about the related fields of the university, we're going to discuss in brief that why this university is important for the students. So Mr. Mukhtar, can you please tell me, on your website I've studied that there's a fast transformation of the jobs. What is the fast transformation of the jobs? As you know, the COVID-19 is still here in Pakistan and all over the world, almost 210 countries. And we are being in lockdown situation for the month of probably March, yeah? So April, May, June, July is nearly 4 months. So how are you going to cope with this as a fast transformation of challenges? You know what? I mean, basically, you brought the idea of COVID-19 and skill. To be honest with you, like I know this COVID-19 disease that is transmitted by a virus, which is SARS coronavirus 2. This has basically jolted the whole world. I mean, not in any single field, rather in every field. And same is in education also. All universities in the world, they are thinking how to move forward. And same is because we are in a stage of infancy. So what we are planning that we bring the skills that can make sure that we can impart education, we can teach the students, and we can have interactive environment, imagining a situation, because our start is in the COVID-19 era. Right. So, of course, we will be bringing all the information communication technology, right, and all other technologies that will be appropriate in the COVID-19 era and also in the post-COVID-19 side. Right. Viewers, National Skill University, the name has a phenomenal impact, right? Whoever chose this name, is dimension of this university name, it will be the impact for the students. ख़वातीन हज़रात, मैं अब डॉक्टर मुख्तार जो वाइस चांसलर यूनिवर्सिटी के, उनसे ये पूछना चाहूँगा कि इस यूनिवर्सिटी की क्या ख़ुसूसियात हैं. तो प्लीज़ डॉक्टर साहब इसके बारे में अगर कुछ बता सकें हमें आप.
Rez Shams, you want me to say? Yes, please. Yes, Okay, Urdu or English? जी सर, उर्दू में प्लीज. ओके, बड़ी मेहरबानी आपकी. जी. अर्ज ये है कि हम नॉर्मल एक यूनिवर्सिटी में जाते हैं, अगर जनरल जैसे सोशल साइंसेज के सब्जेक्ट हैं तो 100% आप बुक्स में पढ़ते हैं, टीचर आपसे इंटरेक्ट करते हैं. देन कम सम यूनिवर्सिटी, लेट्स से कि आप इंजीनियरिंग की यूनिवर्सिटीज़ में आ जाते हैं, तो उसमें आलमोस्ट 70 to 80% आपको वो नॉलेज दिया जाता है जो कि आपकी, जिसे मैं कहूँगा कॉग्निटिव डेवलपमेंट, आपको ब्रेन को जो है ना आपको बताया जा रहा है हाउ थिंग्स आर वर्किंग. 20% प्रैक्टिकल होता है, बहुत कम प्रैक्टिकल होता है. Right. अब ये जो नेशनल स्किल यूनिवर्सिटी है ये टोटली डिफरेंट होगी. इट विल बी ऑपोजिट. अच्छा. इसमें हम वी विल ट्राई कि हम 70 to 80% हम स्किल्स की तरफ जाएं. अच्छा. और जो भी वो पढ़ें, लेट्स से कि हमारा एक मिनट, मेरा आपसे अगला सवाल ये है कि इस यूनिवर्सिटी के अंदर आपने जैसे कहा नेशनल स्किल यूनिवर्सिटी है, जी जी, कौन से ऐसे स्टूडेंट यहाँ पर आ सकेंगे? प्री इंजीनियरिंग, प्री मेडिकल या कॉमर्स के स्टूडेंट्स, वो तो डिफरेंट चीज़ है, लेकिन इस यूनिवर्सिटी के लिए क्राइटेरिया क्या है यूनिवर्सिटी में आने के, वो आ किस आ सकता है? देखिए जी, हमारी कोई हमारे पे कोई ऐसी चीज़ नहीं है कि हमें कंट्रोल किया जा रहा हो कि आपने इंजीनियरिंग वालों को पढ़ाना है या मेडिकल साइड वालों को पढ़ाना है. द स्किल इज ए वाइड डायमेंशन. अच्छा, मैं आपको यहाँ पर फिर रोकूंगा. ख्वातीन हज़रात, ये चीज़ बहुत समझने की है और अभी जो प्रोग्राम आप देख रहे हैं तो इससे आप लोग बहुत फ़ायदा उठा सकते हैं. अपने इर्द गिर्द के लोगों को आप इसके बारे में मालूमात दे भी सकते हैं. अब जो मैं सवाल करने जा रहा हूँ ये बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत ही ज़रूरी सवाल है, इसको गौर से सुनिएगा. डॉक्टर साहब देखिए, अब जिस तरह हमारी टीम है, अब आपका एक इंटरव्यू हो रहा है, ठीक है. अब एक कैमरामैन जिसके पास कोई बेसिक एजुकेशन नहीं है, अगर वो मैट्रिकुलेट भी नहीं है या 5वीं पास नहीं है, 8वीं पास नहीं, मदरसा उसने नहीं पढ़ा हुआ, क्या वो भी इस यूनिवर्सिटी में आकर तालीम हासिल करके हुनरमंद बन सकता? देखिए, बात यह है कि यूनिवर्सिटीज़ बेसिकली होती हैं हायर एजुकेशन के लिए, लेकिन ये जो स्किल यूनिवर्सिटी है इट हैज़ मैंडेट कि हम इवन एक जो स्ट्रीट पे आदमी भी है जो है ना, हम उसको भी ला के वी कैन प्रोवाइड स्किल एजुकेशन. ज़बरदस्त. इसमें जो है ना कि हुनर की इज्जत वो हम लेके आएंगे. और ये प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान का हुनरमंद पाकिस्तान स्किल फॉर ऑल इनिशिएटिव जो है, और हमारे प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान का प्रेसिडेंशियल इनिशिएटिव ऑन आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस एंड कंप्यूटिंग, वो उन सबको जो है ना, जो बेसिक वो लोग जो ट्रेन हो रहे होंगे, एजुकेशन लेके आएंगे. देखिए, हम इस चीज़ को नहीं देखेंगे क्योंकि हम एक सेटअप लेके आएंगे जिसको कॉम्पिटेंसी बेस्ड एजुकेशन कहते हैं. Viewers, Prime Minister Imran Khan has fulfilled another promise. In my previous programs, I've already said, if the person, he or she, whatever doing the good thing, please appreciate. मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि जो काम, जो इक़दामात आप अपने गिरदोनुमा में देखते हैं, उनको प्लीज़ सराहें. इससे कम्युनिटी की बेहतरी होती है. अभी डॉक्टर मुख्तार से मेरी जो बात की कि अगर एक आम आदमी जो रेडी लगा रहा है या स्ट्रीट में काम कर रहा है या किसी मिस्त्री हो गया, मैकेनिक हो गया, वो बंदा भी यहाँ पर आकर कुछ तालीम हासिल करके अपने हुनर के अंदर बहुत ज़्यादा आगे जा सकता है. या कोई बंदा मैकेनिक है और चाहता है कि जी मैं इलेक्ट्रिशियन बन जाऊँ, तो यहाँ पर आके पढ़ कर एक बेसिक इलेक्ट्रिशियन कोर्स करके वो अपना और अपने घर वालों के लिए रोज़ी का सामान पैदा कर सकता है. बहुत बहुत ज़बरदस्त स्किल्स हैं. अच्छा, मुझे अब ये बताएं डॉक्टर मुतार साहब, जैसे आपने बोला भी कि इमरान खान साहब का भी यही विज़न था और प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान का भी यही विज़न था. सर मुझे ये बताएं कि देखें 4 महीने से कुछ भी नहीं है, 5 महीने से, ठीक है, मैं फिर उसी बात पे आऊँगा. अब जो स्टूडेंट्स, अगर फ़र्ज़ की जैसे हमने सुनने में आया कि वज़ीर तालीम शफ़क़त महमूद साहब ने भी कह दिया कि जी अब कि हम लोग SOP के मुताबिक सितंबर में स्कूल और कॉलेज और यूनिवर्सिटीज़ खोलने की कोशिश कर रहे हैं, तो क्या अब सितंबर के अंदर हम उम्मीद रख सकते हैं कि जो आपका विज़न है आप उसके मुताबिक स्टूडेंट आ सके? अच्छा, इससे पहले, इस जॉब से पहले अगर आप मुझे अपना कोई विज़न बता सके व्यूज़ के लिए तो बहुत अच्छा होगा. प्लीज़ एक्सप्लेन इन 1 in English and 1 in Urdu. ओके, सो पहला तो मैं उर्दू में करूँगा बिकॉज
اچھا اس میں یہ ہے کہ آپ نے محترم شفقت محمود صاحب کی بات کی، وہ ہمارے یونیورسٹی کے ہی از اے پرو چانسلر آف دا یونیورسٹی اور چانسلر پریزیڈنٹ آف پاکستان ہوتے ہیں. آف کورس الائننگ ود ہز ویژن ہم نے ایک وی ہیو ڈیولپڈ اے کورس جس میں انٹرنیشنل لوگ بھی ہمارے ساتھ شامل ہیں، وہ ہے بایو سیفٹی اسکلز ایٹ ورک پلیس. اس کو ہم ہمارا ایک نیب ٹیک ادارہ ہے اور نیشنل ٹیکنالوجی کونسل آف پاکستان کے ساتھ مل کر آئندہ چند دنوں میں ہم اس کو لانچ کرنے جا رہے ہیں. اس میں یہ ہوگا کہ اگر ہم نے یونیورسٹیاں کھولنی ہیں، ورک پلیس پر جانا ہے، تو وٹ وی شوڈ ڈو، ہاؤ وی کین اسٹے سیف فرام وائرس. ٹھیک ہے نا جی. سب سے پہلے تو ہمیں یہ پتہ ہونا چاہیے کہ یہ وائرس ہے کیا چیز. سر میں کہنا چاہ رہا ہوں کہ اگر فرض کیا کہ ستمبر میں اسکول کھل رہے ہیں، جی تو کیا ستمبر میں آپ لوگ ان جو پڑھنا چاہ رہے ہیں ان لوگوں کو آپ داخل کر سکیں گے اور ان کو آپ کی تعلیم دے سکیں گے اگر ایس او پی کے حساب سے کھول گیا تو؟ جی ہمارا ایک جو ہے نا، کیونکہ کچھ اسٹیچوٹری ریکوائرمنٹس ہوتی ہیں. ہم پریزیڈنٹ آف پاکستان کے بہت مشکور ہیں کہ انہوں نے ابھی ریسنٹلی ہماری سینٹ اپروو کر دی ہے، ابھی اسی ہفتے ہوئی ہے. اب سینٹ کے بعد ہمارا نیکسٹ ہوگا کہ وی ول ہیو اے فرسٹ میٹنگ آف سینٹ، اور اس میٹنگ میں ہم اپنی جو کہ ہاؤ وی ول موو فارورڈ ان دا یونیورسٹی، ہم اپنی راہیں متعین کریں گے. اور اس سینٹ میں کافی انڈسٹری سے لوگ بھی ہیں، یونیورسٹی سے بھی ہیں، وائس چانسلر بھی ہیں، اور صدر محترم اس کی صدارت کریں گے. تو اس کے بعد جو ہے نا، ہم نے یہ جو آپ فرما رہے ہیں کہ سپٹمبر میں کیا کلاسز لگا سکتے ہیں، وی آر تھنکنگ. نہیں ڈالاما نہیں، دیکھیں ڈالاما میں رہے تو پھر آپ کہیں بھی نہیں جا سکتے جو ہے نا. دیکھیں اب یہ ہو سکتا ہے کہ لیٹ سے کہ ہم 1 مہینہ یا 1.5 مہینہ لیٹ کر کے لگا دیں. وی ول ہیو کلاسز. اچھا ڈاکٹر صاحب، مائی نیکسٹ کوشچن از وائی اسٹوڈنٹس چوز دس یونیورسٹی؟ وائی؟ Listen, this is the university that will prepare you for workplace. اچھا ٹھیک. آپ نے جا کے جو ہے نا، دیکھیں آپ موسٹلی یہ ہوتا ہے کہ لوگوں کو جو ہے نا، جیسے آپ سول سروس کی دیکھ لیں، لوگ ادھر اپائنٹ ہوتے ہیں، ان کو ٹریننگ دی جاتی ہے کہ انہوں نے جا کے اپنا کام کیسے نبھانا ہے جو ہے نا. لیکن ہم باقی سارے فیلڈ دیکھ لیں جو ہے نا، بس وہ ڈگری دے دی، اس کے بعد ہم ان کو ٹرین نہیں کرتے. یہ یونیورسٹی بیسیکلی لوگوں کو وہ سکلز پرووائڈ کر دے گی کہ جب انہوں نے اپنی جاب پر جانا ہے، دے آلریڈی نو مور دین وٹ دیئر امپلائر ایکسپیکٹ فرام دیم. تو یہ اس کا ایک ایڈوانٹیج ہے، بینیفٹ ہے. وٹ وی فور سی کہ انشاءاللہ میرا جو ویژن ہے، اگر مجھے آپ اجازت دیں، وہ یہ ہوگا کہ ایک وقت ایسا آئے گا کہ ہماری یونیورسٹی میں پہلے سیمسٹر دوسرے سیمسٹر میں اسٹوڈنٹ ایڈمٹ ہوں گے، اور ان کو ہائر کرنے والے لوگ پہلے آ جایا کریں گے کہ یار جب تم گریجویٹ ہونا تو ادھر. زبردست. خواتین حضرات دیکھیں، جب بھی آپ کبھی گھر بنا رہے ہوتے ہیں تو آپ کو ایک اچھے فری میسن یعنی کہ ایک مستری کی ضرورت ہوتی ہے، آپ کو پلمبر کی ضرورت ہے، آپ کو الیکٹریشین کی ضرورت ہے. اگر گھر میں پانی نہیں ہے تو کئی لوگ اس کو بورنگ کرواتے ہیں، زیر زمین پانی اس کو نکالنے کے لیے تگود ہوتی ہے. دیکھیں اگر جو ہنرمند لڑکا یا لڑکی یہاں پر آئے گا، اس یونیورسٹی کے کلچر میں رہے گا، اس کو کلاس اٹینڈ کرے گا، پریکٹیکل کام اپنے ہاتھ سے کرنا دیکھے گا کہ اینٹیں کس طرح لگانی ہے، ٹھیک ہے، پلستر کس طرح کرنا ہے، سیمنٹ کا کام کیا ہے، سریے کا کام کیا ہے. تو مجھے یہ بتائیں کہ جب کوئی اچھا مکان بنانے کے لیے ان لوگوں کو پہلے لوگ ہائر کریں گے، تو میں اس چیز کو خود بذات اس یونیورسٹی کو دیکھ چکا ہوا ہوں. بہت زبردست یونیورسٹی ہے، بہت کیپیبلٹی ہے. تو پلیز اپنے بچوں کو اس کے، اگر وہ پڑھائی میں آگے نہیں پروگریس کر رہے، اگر وہ نہیں جا پا رہے، تو ان کو اس یونیورسٹی میں بھیجیں، ہنر سیکھیں اور اپنے ہاتھ سے کمائی کریں، جس سے اللہ تعالیٰ بھی خوش ہوگا. Right viewers, we're going for the short break, and after the break, we're going to discuss again with Dr. Mukhtar on a vital topic which is called as a biosafety skills. So paramedical staffs, so stay tuned. JNN, take a break. Viewers of Pakistan and the rest of the world, Rish Shams are bringing you a fantabulous and most dynamic program around the globe, which is full of legends, celebrities,
politicians, current affairs. JNN न्यूज़ चैनल की ट्रांसमिशन कामयाबी के साथ जारी है। अल्हम्दुलिल्लाह बहुत कम वक्त में JNN न्यूज़ टीम ने पाकिस्तान भर के तमाम इलाके कवर कर लिए। पूरे पाकिस्तान से JNN को भरपूर पजीराई मिल रही है। हम अपने नाज़रीन को बताना चाहते हैं कि JNN न्यूज़ का मार्केटिंग डिपार्टमेंट आपकी तवक्कुआत पर पूरा उतरने के लिए कमर्शियल एडवर्टाइजमेंट के बेहतरीन पैकेज प्लान मुतारिफ करवा चुका है। एडवर्टाइजमेंट पैकेजेस की तफसीलात जानने के लिए आप इन नंबर्स पर हमारी टीम से राब्ता कर सकते हैं। 051-8316-354, 0300-7888595। वेबसाइट www.jnnnewstv.com। JNN चैनल के लिए नेक तमन्नाओं का इजहार करते हुए मैं ये कहना चाहती हूँ कि सच की आवाज़ बनकर हक पर मबनी ख़बरें चलाकर कौम को सही ख़बरों से आगाह करने के लिए JNN अपना किरदार अदा करती रहे। और अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमेशा सच बोलने की तौफीक अता फरमाए और सच्ची ख़बर जो है वही आगे पास ऑन करें आप। और इसमें अल्लाह ताला आपको कामयाब करे, आपके चैनल को और आपके तमाम व्यूअर्स को भी जो है ना मेरी तरफ से बहुत बहुत मुबारक। एक बहुत ही फैमिली इंटरटेनमेंट चैनल आ रहा है आपके सामने, जो आप चाहते हैं कि अपनी फैमिली को दिखाया जाए, एंटरटेन किया जाए। वो एक ही चैनल है 2020 में जो छाने वाला है, वो है चैनल JNN। तो मेरी तरफ से बहुत बहुत मुबारकबाद चैनल JNN को। इसी तरह कामयाब होंगे आप, कामयाब रहेंगे आप और मेहनत करते रहें। मेरी तरफ से JNN आपको बेस्ट ऑफ लक। सबसे पहले तो मैं आप लोगों को मुबारकबाद देती हूँ और उम्मीद करती हूँ कि जैसे इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के ऊपर आपने ज़िम्मेदारी के साथ पाकिस्तान की आवाम के जज्बात और मुश्किलात और जो निशानदही होती है हकीकी जो गवर्नमेंट की, और उसमें किसी किस्म का बायस शामिल ना किए बगैर आपने रिपोर्टिंग की है। और मैं उम्मीद करती हूँ कि जो आपका सोशल मीडिया के ऊपर ऑनलाइन चैनल है उसमें भी आप नौजवानों के लिए और पाकिस्तान की आवाम के लिए हक़ाइक़ पे मबनी जो ख़बर है उसको नशर करेंगे और इसी तरह पाकिस्तान की जमहूरियत को तक़वियत देने में अपना किरदार अदा करें। Viewers of Pakistan and the rest of the world, Rish Shams bringing you a fantabulous and most dynamic program around the globe, which is full of legends, celebrities, politicians, current affairs, entertainment, sports, and much more. So stay tuned on your favorite TV channel, JNN. Welcome back, viewers. We're going to discuss with Dr. Mukhtar about the biosafety scales. So I'm going to take straight away to Dr. Mukhtar about what is biosafety scales. Please. Riz Shams, because I have worked in the biosafety level 3 lab. Wow. And the question that you have asked to me, this is very close to my heart. Yes, I know your expertise and your vast experience here. I am very depressed. I am very stressed that not only in Pakistan but across the world we have not paid attention to the biosafety aspect in a great way. Even the World Health Organization, Center for Disease Control in USA, I openly say they have failed to properly educate the people in biosafety. I'm very sad that there are so many deaths and very expert, elites, even doctors, paramedical staff who have lost their lives. Dr. Mukhtar, you worked in America on a biosafety level, the highest levels, right? Still in America, they got so many deaths still there. So that means the paramedical staff, they're not taking care of the PPE? That's the major issue. We don't train our doctors,
I mean, anywhere in the world to deal with dangerous viruses. Okay? Right. And that dangerous viruses, you work with them there are 4 levels of biosafety that I will be sharing with you. Right. Biosafety level 1, Right. Biosafety level 2, Right. 3, and 4. Right. Biosafety level 1 is like you work with the bacteria, simple bacteria. Okay. 2 is like you work with the organism which are infectious that can cause disease. Right. Like I can say HIV and things like that one. Right. Biosafety level 3 is the one for which there is no treatment exist. Right. Okay, and 4 is the one like which is a pandemic, like we are dealing with, like Right. Ebola is one, and this is the one we are dealing with. Right. Now the problem is, like I wish Center for Disease Control, World Health Organization, Right. and all other countries, they should have worked in a great way to train the doctors, But Dr. Mukhtar, the World Health Organization, they hasn't done anything yet about the biosafety levels. Are we in the same situation that we can write to them or we can raise our voice that why it is not been done? I mean, it's a dilemma. I mean, it's a problem because I have a biosafety knowledge. Yeah. I know how to wear this mask. Right. I know how to wear this Gloves. Gloves. Yeah. Because I work in a lab. That's right. But a doctor, a clinician, they are never trained. You might have heard we lost 2 great. Of course, every life is precious. That's right. You might have heard we lost the Vice Chancellor of Eastern Medical University. That's right. That's right. A very fine, doctor. Yes, I've seen his video. And he said, "I'm okay. I'm having a tea and everything." And after a couple of days, he died. Yeah, and then the same happened Yeah. in Nisar Siddiqui, who has transformed IBA Sakkar into world-class university That's due right. to this. That's right. So the reason is, I say at this time also, That's right. if these doctors, if these people, they are properly trained how to wear masks, how to wear gloves, how to take off them, these gowns and things like that one, Right. we would have been able to prevent almost 90% of deaths. Right. Okay? Now still there is a time. Okay. Still there is a time. We have to, this SARS coronavirus 2 is lingering. Okay. And make no mistake, there are other viruses also. A recent a Chinese studies say 89 other viruses have been seen in bats from these viruses originate. They can jump any time Wow. from this bats to human. Of course, an intermediary host is involved also over there also. So we have to get ready. Our university is getting ready also. That's right. I have even write a letter, even in last year in August, Yes. to the Higher Education Commission. Okay. That we should have certain programs in which we can train the people in virology education. So kindly, if you tell me about about the letter, if you have written the letter to HSC, after 1 year, they hasn't replied to you, or it's just another pile of work? I won't say anything, Okay, but okay. still, Okay. you know what? And you still answer, waiting for the answer. At this time, Yeah. the best one we can do it, that we should implement good virology program in the country. Clinical virology. Viewers, Dr. Mukhtar has worked in a Zika virus as well before. He has some publication about that. And I'm going to ask about this novel coronavirus publication. I think I've spoken with him about a couple of weeks ago, and he's working on that. Then we asked him that what has been done as a research. So, sir, can you please tell me about the novel coronavirus? Have you done any research on that? Or? Let me share with you. Okay. It's not Zika. I'm sorry, I shared with you HIV, human immunodeficiency virus. Okay. Because my project that was funded by the US government, they
spent even more than $20 million on my project. Right. That was understanding how this HIV virus get into the brain. I think because we were talking about That's right. several viruses, Zika is also Exactly. the other virus that gets over there. As far as scientific research is concerned, because I am heading an institution, and our institution is basically skill-oriented education. That's right. Okay, we don't have a really great lab, or of course, I mean, with the passage of time, we will be thinking. It will be we enhanced. Yeah, that's right. Yeah, but I am a molecular virologist, so I always keep looking into the literature, what is going on in the scientific field. So I mean, if you ask me, I mean, the best thing our country can do it, after atom bomb, That's the right. next best thing could be we set up a vaccine manufacturing setup. We collect all the virologists, we collect all the vaccinologists, we make Hold on a second. Yeah. Views, very important stuff. Just Dr. Mukhtar just said, another thing just came in my mind. What is the relation of atomic bomb and the virology? What is it? What is the relation? I mean, it's a simplest thing. Achha. Atomic bomb is saving us. Achha. People are scared of this one. Theek. And if we get ready, and if we make a vaccine, let me share with you, Pakistani people are very, very smart. Right. If they have a setup, we have a wonderful youth to work on this one. I mean, vaccines are being developed. And you have to keep in mind, there is a lot more vaccines conspiracy going on also. Yes. You might have seen, yeah. I've done lots of programs Yeah. in the past, so I knew that. Yeah. Yeah, in New York Times, now America, Canada, and Europe is complaining that Russia has stolen their vaccine secret. Wow. I mean, this was in New York Times today. Okay. Okay, now the other thing is, 150, I think about 155 companies are making vaccines. Yeah. Okay, and every vaccine has on its back some political load also. Okay. Okay, That's right. Now which vaccine has to come first, That's right. and whether Pakistan will be getting or not. Thanks God we have a China as a great friend. Yes. Because they are Yes. moving good on the vaccine side. Dr. Mukhtar, again, I'm going to take you to the PPE. Yeah. We were lucky that China helped us on that time, and we got PPE from China, right? Do you think that this PPE is quite enough for the doctors that they can save the patients? That, I mean, मेरा पूछने का ख्वातीन हज़रात मकसद ये है कि जो हमारे डॉक्टर साहिबान माशाल्लाह बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, दे आर द फ्रंट वॉरियर्स, लेकिन जो ये सामान पहनते हैं जिसे हम PPE पर्सनल प्रोटेक्शन इक्विपमेंट कहते हैं, क्या ये इतना काबिल है कि ये जरासीम उन डॉक्टर हजरात के लिए भी ठीक हो? रेज शम्स, PPE मेरे ख्याल में हमारे सुनने वाले ये होता है पर्सनल प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट। जी। ये वो चीज़ है जब हमारे डॉक्टर्स, पैरामेडिकल स्टाफ इसको पहनकर हमारे जो लव्ड वन जो कोरोना से सफ़र कर रहे हैं उसको देखने के लिए जाते हैं। जी। That is PPE. जी। Let me share with you that government has doing a wonderful job of importing these PPE. और अभी I have been looking at the news कि हम तो अब मास्क और सैनिटाइजर तो हम अमेरिका भेज रहे हैं। That's what I'm coming to. अच्छा, So ठीक। that is a great news. Good. But where the problem is, I कि mean, इनको पहनना सही नहीं जा रहा, इनको- ट्रेनिंग सही नहीं है। अच्छा। The issue is that one. Right. और दूसरी बात ये है, I mean, I share with you a simple thing. अगर हम हमारे हॉस्पिटल्स में हमारे जे डॉक्टर हजरात, पैरामेडिकल स्टाफ, उधर सिंपली आई गिव ए सिंपल एग्जांपल कि ये जो वाटर टैप है ना, जी। ये फुट ऑपरेटेड लगा देना, तो आई कैन बेट यू 50% वायरल ट्रांसमिशन विल बी स्टॉप। जबरदस्त व्यूअर्स, जबरदस्त बात कि देखिए, जो अब हाथ से टूटी खोलते हैं, अगर उसको आप पैर से कर दे तो बात वही है। मेन मकसद है कि उस टूटी में से पानी आना है, तो आपका हाथ नहीं लगेगा। अच्छा, मैंने कुछ ऐसी लिफ्ट्स भी देखी हैं, आई थिंक अमेरिका में मेरी किसी से बात हो रही थी, तो उन्होंने कहा था कि जी अब उन्होंने जो हाथ से हम लिफ्ट को प्रेस करते थे, उस बटन को उन्होंने पैर की तरफ नीचे लगा दिया और पैर से प्रेस कर रहे हैं वो लोग। तो डॉक्टर साहब का बड़ा एक्सपीरियंस है अमेरिका के अंदर,
تو ابھی دیکھیں اس کو میں کہنا چاہ رہا ہوں کہ جی یہ آئیڈیاز ہیں, جو چیز لوگ کام کرنا چاہتے ہیں ان کو موقع دیں تاکہ یہ لوگ آگے آ کے آپ لوگوں کی خدمت کر سکیں. جی ڈاکٹر صاحب پلیز کیری آن. جی سو آئی تھنک اگر آپ جنرل بات کریں کہ گورنمنٹ آف پاکستان وی ہیو بین ڈوئنگ دا بیسٹ. جی لک ایٹ دیٹ ون. ہمارے نیبرنگ انڈیا دے آر ان بگ ٹربل. اور آج پرائم منسٹر آف پاکستان کا اگر آپ نے ٹویٹ بھی دیکھا ہو, اینڈ وی آر ڈوئنگ ریلیٹیولی بیٹر دین our neighboring India in controlling this viral infection. Yes. لیکن for a virologist, a person who has seen virus in the lab, still threat is there. who is, دیکھیں جب تک ایک آدمی کو بھی وائرل انفیکشن ہوگی نا, I will be afraid. Yeah, threat is still there. یا پھر اس کے لیے ہمارے پاس ایک effective ویکسین آ جائے. ہمارے پاس ویکسین آ گئی because ویکسین basically prevent the people. یہ لوگوں کو بیماری سے بچا لیتی ہے. اور میں پھر کہوں گا کہ پاکستان کی اس وقت ہمیں انوینٹری بنانی چاہیے, انٹیلیکچوئل انوینٹری. وہ انوینٹری ہے وائرالوجسٹ کتنے بیٹھے ہیں, ویکسینالوجسٹ کتنے بیٹھے ہیں, ایپیڈیمیالوجسٹ کتنے بیٹھے ہیں, ان کو باقاعدہ اسپیسیفکلی ان کا ایک گروپ ہونا چاہیے who talk on daily basis. ہماری گورنمنٹ نے they have done a wonderful job. Now is the time کہ ہم ریسرچ اینڈ ایجوکیشن آنے والے دنوں میں کہ ہم کووڈ-19 سے تو بچ کے چلے جائیں گے. ٹھیک ہے, کیونکہ پاکستان کا اگر جنرلی دیکھیں وی ہیو اے ویری پور ریکارڈ آف وائرس کنٹرول. جیسے کہ آپ کو پولیو کے بارے میں آپ کو پتہ ہے پوری دنیا سے پولیو ختم ہو گیا ہے. افغانستان, پاکستان اور شاید میرے خیال میں تیسرا نائجیریا ہے, if I am right, اس میں ہمارے پرابلمز آ رہے ہیں. تو ہمیں اس چیز کو بھی دیکھنا پڑے گا, اور اس کی obvious there are multiple reason. اس میں کچھ لوگوں کے ہمارے لوگ we have a lot more genius and Newton living in this country also, کہ وہ ایک بات جو صحیح ہے جو ہے نا اس کو غلط کرنے کے لیے بھی تیار ہو جاتے ہیں. جیسے آپ افواہیں سنتے رہے, جی اس کو ہم کہتے ہیں واٹس ایپ کو ڈاکٹرز اور حکیم. جی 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 بالکل. تو اچھا ویورز, we'll go for the short break and after the break we're going to discuss more with Dr. Mukhtar. So stay tuned, JNN. Viewers of Pakistan and the rest of the world, Ray Shams bringing you a fantabulous and most dynamic program around the globe, which is full of legends, celebrities, politicians, current affairs, entertainment, sports, and much more. So stay tuned on your favorite TV channel, JNN. JNN نیوز چینل کی ٹرانسمیشن کامیابی کے ساتھ جاری ہے. الحمدللہ بہت کم وقت میں JNN نیوز ٹیم نے پاکستان بھر کے تمام علاقے کور کر لیے. پورے پاکستان سے JNN کو بھرپور پذیرائی مل رہی ہے. ہم اپنے ناظرین کو بتانا چاہتے ہیں کہ JNN نیوز کا مارکیٹنگ ڈپارٹمنٹ آپ کی توقعات پر پورا اترنے کے لیے کمرشل ایڈورٹائزمنٹ کے بہترین پیکج پلان متعارف کروا چکا ہے. ایڈورٹائزمنٹ پیکجز کی تفصیلات جاننے کے لیے آپ ان نمبرز پر ہماری ٹیم سے رابطہ کر سکتے ہیں. 051-8316-354, 0300-7888-595. ویب سائٹ www.jnnewstv.com. بہت خوشی ہو رہی ہے جی, آپ مبارک, اللہ میاں آپ کو یہ چینل کرے, اور امید کرتے ہیں کہ آپ اس چینل کو پازیٹیو مثبت خبروں کے لیے بنائیں گے اور ایسے ہی اپنی نشریات چلائیں گے کہ لوگ ایجوکیشن سیکھیں, اس سے لوگوں کو اسلام کے بارے میں پتہ چلے, لوگوں کو صحیح سیاسی خبریں پہنچیں, لوگوں کو پاکستان کی جو مسائل ہیں غریبوں کے ان سے علم ہو, آپ اس کو ہائی لائٹ کریں. میں نئے چینل JNN کو مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ وہ بھی اس میڈیا کے فیلڈ میں اترے ہیں, اور امید کرتا ہوں کہ جو اصل ایشوز ہیں ان کو ہائی لائٹ کریں گے, عوام کے سامنے لے کے آئیں گے, ان ایشوز کو صاحب اقتدار کے سامنے لے کے آئیں گے, اور نیوٹرل صحافت کریں گے.
on your favorite TV channel, JNN. Welcome back. We're going to discuss with Dr. Mukhtar more about this National Skill University. Right. Dr. Mukhtar, what's your expectation about this university? Expectation as a Vice Chancellor, you know, I want to bring the best of the best, because Right. this is the time, like, I mean, we will be going for a, what we call it, like hiring the people, Okay. both faculty and staff. Good. So it will be competitive mechanism. That's right. And the best and bright, they will be having the opportunity to come over here. Right. And after that, we will utilize their services to train our sons and daughters of the nation, Wow. so that they give them the best education. That's what it is. Because, you know, for me, I always say, I mean, there is, the place for me is on the top. There is nothing on the middle or in the ground. Okay. So that's. So as you said that your place is going to be on the top, you know the HSC normally do the rankings from 1 to 10. So where are you going to see in the next couple of years or maybe the next year? You know, this is a skill university. Right. Ranking is. But Dr. Mukhtar, I mean, the universities has some rankings, right? Yeah, yeah. Okay. I mean, this is skills university, but it has to be under the HSC rules, right? What I'm saying. Sure, sure. So I mean, if your expectation, if being on the top, so you thinking any number between number 10, 1 and 10? You know, you should not jump so high Okay. that you cannot attain the heights. Right. Okay. Okay. So Higher Education Commission, of course, that is the regulatory body, that is the sporting body, Right. and we are trying to convince the Higher Education Commission. As you also. said, this HSC is a sporting body. What type of sport they are giving you at the moment? Oh, they, like, I mean, because this university initially, it has been initiated as a project, Okay. and we have a very generous support Right. from the Higher Education Commission of Pakistan, Right. and we are a neighbor also, Okay. because we share the wall also. Wow. So, of course, हमसाये का हक जो है ना सबसे ज़्यादा होता है. व्यूअर्स मैं आपको बताना चाहूँगा कि ये यूनिवर्सिटी बिल्कुल HSC के मुकाबिल है. एक प्राइम लोकेशन इस्लामाबाद, खूबसूरत शहर, शहर इक़्तिदार और HSC के बिल्कुल मुकाबिल. तो अपने बच्चों को पढ़ने के लिए भेजें ताकि वे हुनरमंद नौजवान बने और इस पाकिस्तान के लिए मामार बने. Dr. Mukhtar, my next question is, your expertise about the biosafety levels. Before we go to the break, I ask you about how we can control and how can we do it. You said something about the daily basis meetings about virologists and epidemic people and this and that. So please explain in Urdu to the people, or the people who want to listen to this program might be there's going to be an eye opener for them, please. देखिए, बात यह है कि ये जो वायरोलॉजी का इल्म है ना, ये एक बहुत ही मुश्किल इल्म है, और हर वायरस की साइंस दूसरे वायरस से मुख्तलिफ होती है. वो तो कहते हैं कि जी काले इल्म का बड़ा इल्म मुश्किल होता है, इससे वायरोलॉजी हाँ, से ये वायरोलॉजी काले इल्म से भी ज़्यादा मुश्किल है. अच्छा, इसमें ठीक है. देखिए, एक आदमी अगर हेपेटाइटिस वायरस के बारे में जानता है, सही, तो वो दूसरे वायरस के बारे में वो स्पेकुलेट नहीं कर सकता. ठीक. एक ये जो मेजर प्रॉब्लम है. राइट. अब अगर कोरोना वायरसेस को देखें तो इसमें इस फैमिली में कोई ज़्यादा वायरसेस नहीं हैं. Right. इसमें सार्स आया है, और फिर मर्स मिडल ईस्ट रेस्पिरेटरी है वायरस है, और उसके बाद ये अब सार्स कोरोना वायरस 2 है. राइट. तो इसके लिए हमें वी नीड पीपल ओके. जो कि इस वायरस के बारे में समझें. सर होगा किस तरह ये बताएं ना. देखिए, आई होगा मीन किस तरह? इसमें हमें मैं यूएसए में मेरी जो 16 साल का वक्त था, जी. मैं क्लिनिशियन नहीं हूँ, लेकिन मैं डेली जो है ना, ठीक. जब हम रिसर्च कर रहे थे, मेरे साथ क्लिनिशियन भी बैठते थे, मेरे साथ एपिडेमियोलॉजिस्ट भी बैठते थे. मेरे एपिडेमियोलॉजिस्ट वो होते हैं जो डिजीज़ के बारे में फोरकास्ट कर सकते हैं, प्रोडिक्ट कर सकते बिल्कुल हैं सही. कि कितनी इन्फेक्शन होगी, क्या होगा जो है ना. ठीक. मेरे साथ वो लोग भी बैठते थे जो बायोटेक्नोलॉजिस्ट थे. राइट. ठीक है ना जी. तो इस वक्त हमें, मेरे ख्याल में, जैसे गवर्नमेंट ने एक ग्रुप बनाया हुआ है, अब साइंटिस्ट का एक ग्रुप डेवलप होना चाहिए जिसमें टॉप नॉच वैक्सीनोलॉजिस्ट हो, टॉप नॉच वायरोलॉजिस्ट हो, टॉप नॉच एपिडेमियोलॉजिस्ट हो, टॉप नॉच क्लिनिकल वायरोलॉजिस्ट हो. ठीक.
وہ بیٹھ کے وہ پلاننگ کریں کہ آنے والے دنوں میں اگر کوئی ہم نے کیا کرنا ہے. ہم نے ویکسین بنانی ہے, ہم نے اینٹی وائرل بنانا ہے, اینڈ یو آلویز پریپیئر فار دا ورسٹ. لیٹس امیجن اے سینیریو کہ ہمیں ویکسین نہیں ملتی, بن جاتی ہے. So, I mean, once the vaccine is ready, ٹھیک ہے نا جی, اس کے لیے ہم ریڈی ہوں, ہمارے پاس انفارمیشن ہوں گی, we should be able to make ourselves. So that's the way to go. تو اس کے لیے ہمیں ایک ٹاسک فورس جو ہے نا, یعنی کہ کہنا ہی چاہ رہے ہیں کہ نیشنل ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی NDMA ہو گیا, یہ نیشنل انسٹیٹیوٹ آف ہیلتھ, اگر یہ لوگ اسی طرح جس طرح آپ نے بولا کہ وائرولوجسٹ, ایپیڈیمولوجسٹ اور سر اور کون سے نام آپ نے لیے, کلینکل وائرولوجسٹ ہونا چاہیے, اس میں ایک ان کو ڈیلی بیس پہ بٹھائیں اور میٹنگز ہوں کہ تاکہ ہمیں پتہ چل سکے کہ بیماری ہماری کب تک ختم ہونا شروع ہوگی. ابھی جو خبریں آ رہی ہیں اور جو پچھلے ایک ہفتے میں جو ریشو ہے ہمارے کرونا کا, الحمدللہ ویوز پاکستان میں بتدریج کم ہو رہا ہے. خوشی کی بات تو ہے, اللہ کا شکر ادا کریں, لیکن احتیاط ابھی بھی بہت ضروری ہے کیونکہ عید قربان نزدیک ہے. اگر ہم نے یہ ٹائم صبر و شکر سے گزار لیا تو ہم لوگ اس چیز سے نکل کے باہر آ سکتے ہیں. لیکن اگر آپ نے ڈاکٹر صاحب کا انٹرویو سنا ہو تو انہوں نے یہی کہا کہ ایز اے وائرولوجسٹ اگر ایک بھی وائرس کسی انسان میں موجود ہے تو اسٹل دا تھریٹ از دیئر. سو بالکل ختم نہیں ہوا, یہ چیز کم ضرور ہوئی ہے, لیکن کوشش یہی ہے کہ اس چیز کی ویکسینیشن جلد سے جلد آئے. اور جو ڈاکٹر صاحب نے بات کی ہے یہ حکومت بالا تک بات پہنچ جائے ہمارے چینل کے ذریعے کہ جو یہ میٹنگز کرنا چاہ رہے ہیں کہ جس میں وائرولوجسٹ اور کلینکل پیرامیڈک اسٹاف اور ایپیڈیمکس کے حساب سے جو لوگ ہیں وہ ڈیلی بیٹھ کے میٹنگز کریں اور اس چیز کا کھوج نکالیں کہ اس چیز کو کب تک ہم لے کے چل سکتے ہیں اور کب تک ختم ہوگی. رائٹ ڈاکٹر مختار, مائی نیکسٹ کوشچن اباؤٹ اگین the National Skill University. When you took the charge of the university, right, do you think that you will have this impact for the future of this Pakistan? You know, I always work with a passion. Wow. You know, Good. This Skill University, I'm a biotechnologist. Good. I have a biotechnology skills. Wow. You know what? Good. And I gained these skills. I learned these skills. Good. And US is a competitive world. Good. You can only survive if you are competitive. Yes. Okay? So, I mean, I shared with you that US government awarded me O1 visa, Outstanding Scientist visa. Wow. Okay? I mean, I shared with you earlier also. Wow. So it's not, I mean, اس کو کیا کہتے ہیں, Outstanding Scientist visa, جس کے لیے OSV O1 جو ہے, ہاں جی, Outstanding Scientist, ہاں جی ٹھیک ہے ٹھیک ہے. اس کی پہلی کنڈیشن یہ ہوتی ہے کہ بندے کے پاس نوبل پرائز ہونا چاہیے, میرے پاس نہیں ہے. لیکن میں نے اپنی دیکھیں, I am always conservative, لیکن if somebody else recognize you, so you should accept that one. Exactly. ٹھیک ہے نا جی, کہ انہوں نے, میں پاکستانی ہوں, میں نے ان کی سٹیزن شپ کو ایکسیپٹ نہیں کیا, لیکن وہ میری سکلز کو انہوں نے ایکسیپٹ کیا, انہوں نے کہا کہ یار ٹھیک ہے اس بندے کو جو ہے نا تو ٹھیک ہے نا جی. سو دیٹس واٹ آئی بلیو ان, کہ میرے جو بھی بچے جو ادھر آئیں, دے آل شوڈ بی دی O1, دے آل شوڈ بی دی آؤٹ اسٹینڈنگ. یہ او کا ورڈ جو ہے نا یہ میرے ذہن میں ہے. اور ہماری جو کوشش, اب دیکھیں میں اسی پاکستان سے میں ماسٹر ڈگری لے کے گیا تھا. جب میں نے پہلی رات ادھر مجھے کام کرنے کے لیے بلایا گیا تو میرے سامنے مختلف اکوپمنٹ رکھے گئے, ہمارا ایک پریکٹیکل تھا, اور میں تو زندگی بھر ان کو دیکھا ہی نہیں تھا, نام ہی نہیں سنا تھا. میں نے کہا ان کا میں نے کیا کرنا ہے, انہوں نے کہا مین یو ہیو ٹو ڈو دس تھنگ, یعنی میرے پروفیسر نے کہا. تو میں نے کہا یار آئی ڈونٹ نو وٹ یو ہیو پٹ ان فرنٹ آف می, وہ ہماری پائپٹس ہوتی ہیں, چیزیں ہوتی ہیں, بٹ آئی لرن دیز تھنگ. دیکھیں آپ کسی کو انڈر ایسٹیمیٹ نہ کریں. ہمارے پاس وہ بچے بھی آئیں گے جن کو کوئی پتہ نہیں ہوگا, اینڈ دے ول کم ونس دے کوالیفائی, دے ول بی آؤٹ اسٹینڈنگ. یہ ہوگا ہمارا جو ہے نا. تو انشاءاللہ اس میں ہم جو ہے نا وی ول پٹ آل آور ورک. خواتین و حضرات, جیسا کہ میں نے آپ سے وعدہ کیا تھا کہ میں اس پروگرام میں لیجنڈس کو متعارف کراؤں گا, تو یہ ہمارے لیجنڈس جنہوں نے
बायो सेफ्टी लेवल पे काम किया। मेरे इस प्रोग्राम से आप लोगों को क्या हासिल हुआ? हमें पता चला कि इस यूनिवर्सिटी के अंदर आपकी कोई इब्तदाई तालीम की ज़रूरत नहीं है, आप इसमें आके दाखिला ले सकते हैं और आप हुनरमंद इंसान बन सकते हैं। हमें इस प्रोग्राम से क्या पता चला कि बायो सेफ्टी लेवल क्या चीज़ होती है, कि जो लिबास हमारे पैरामेडिकल स्टाफ पहनते हैं उनका पहनने का तरीका क्या है, और अगर कोई ट्रेनिंग नहीं है तो उसकी ट्रेनिंग करवाई जाए। और तीसरी चीज़ कि डॉक्टर साहब ने जो एक मशवरा दिया, एक आइडिया से कहते हैं कि वो हजरात जो इस कोरोना वायरस के ख़िलाफ़ लड़ रहे हैं, इनके लिए एक सोशल प्लेटफॉर्म, एक ऐसी जगह हो जहाँ से हम लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा मालूमात दे सके। Riz Shams, I know you personally, and I have been continuously watching you on JNN. Right. You are doing a superb job, and I foresee, like, I mean, this channel will really be very popular soon in the country, because the way you bring the things, آپ دونوں اردو میں بھی ہے, انگلش میں بھی ہے, تو ہمارے لوگوں کے لیے ایک بڑا جو ہے نا جسے کہتے ہیں کہ ڈائیورسٹی از دا بیوٹی, تو آپ اس کو مکس کر رہے ہیں. I mean, I watch your program and I have a lot more expectation. Yes, viewers, it was Dr. Mukhtar, the Vice Chancellor of National Skill University. Viewers, take care of yourselves, take care of your loved ones, have a nice weekend. Signing off, Riz Shams. Viewers of Pakistan and the rest of the world, Riz Shams bringing you fantabulous and most dynamic program around the globe, which is full of legends, celebrities, politicians, current affairs, entertainment, sports, and much more. So stay tuned on your favorite TV channel, JNN. बहुत खुशी हो रही है जी, आप मुबारक, अल्लाह अपनी आपको ये चैनल करे, और उम्मीद करते हैं कि आप इस चैनल को पॉजिटिव मुस्बत ख़बरों के लिए बनाएंगे और ऐसे ही